कलीसिया में 12वीं और 13वीं शताब्दी में ये बड़ी आध्यात्मिक क्रांति आई। उसी समय जब असीसी के संत फ्रांसिस भी बहुत कार्यरत थे कलीसिया में, उनको भी ईश्वर ने चुना था। ईश्वर के हाथों में, पवित्र आत्मा के हाथों में एक साधन बनकर कलीसिया का नवीनीकरण करे। और ये दो महान व्यक्ति, डोमिनिक गुज़मैन और असीसी के संत फ्रांसिस, जिसको हम कहते हैं दे वर कॉन्टेम्पररीज, इन दोनों ने कलीसिया में अपने विश्वास के द्वारा, आत्मसमर्पण के द्वारा और अपने प्रचार के द्वारा और अपने जीवन द्वारा ये क्रांति लाई आध्यात्मिक तौर पे। और कलीसिया को याद दिलाई कि हमने वो खजाना खोजना है, ढूंढना है, वो धन संपत्ति जो सड़ती नहीं है, खजाना जो खराब नहीं हो सकता है, कोई चोर नहीं चुरा सकता है, जिसके बारे सबसे पहले प्रभु यीशु क्रिस्त ने हमको बताया है अपने सुसमाचार में कि हमने वो धन संपत्ति ढूंढनी है जो सड़ती नहीं है, चोर नहीं चुराता है, सदा के लिए जो टिकती है, अनंत जीवन। सबसे पहले स्वर्ग राज को ढूंढ लिया करो, बाकी सारी चीज़ें तुम्हें मिल जाएगी। प्रभु ने ये सच्चाई खुलन खुला हमारे सामने रखी है, हमारे लिए प्रकट की है। और संत डोमिनिक ने यही करने की कोशिश करी ताकि हम भटक ना जाएं। हम जो हमारा सच्चा लक्ष्य है, उद्देश्य है, जो प्रभु यीशु क्रिस्त के द्वारा हमको मिला है, प्रभु यीशु क्रिस्त ने दुख भोग, मृत्यु और पुनरुत्थान के द्वारा और पेंतेकोस्त के द्वारा, उसको छोड़ के हम और किसी दूसरे लक्ष्य के पीछे ना पड़े। और ये है जो प्रेरितों ने हमको सिखाया है और संत पौलुस हमको सिखाता है। आज के पहले पाठ में हमने सुना है कितने सुंदर हैं ये पैर उन लोगों के जिनको ईश्वर ने चुना है और भेजा है, ताकि वे सब राष्ट्रों को ये सुसंदेश दे दें। कौन सा सुसंदेश? उनके तारण का, उनकी मुक्ति का, नए जीवन का, ईश्वर के प्यार का, ईश्वर की दया का, ईश्वर के अनुकंपा का। सबको बता दें कि हमने ईश्वर के विधान के अनुसार चलना है, ना कि अपने ही जो इच्छाएं हैं, अपनी ही जो मर्जी है इसके मुताबिक, लेकिन जो ईश्वर का व्यवस्थान है, जो ईश्वर का वचन है, जो ईश्वर ने हमारे लिए प्रकट किया है। क्योंकि इजरायली जनता ने और विशेषकर उनके बड़े बूढ़ों ने प्रभु का विधान छोड़ दिया था। बाह्य रूप से तो बहुत करते थे, बाह्य रूप से परंपराओं का पालन करना, कर्मकांड में भाग लेना, मंदिर में आकर बहुत ओसाना ओसाना हालेलुया कहना। लेकिन प्रभु ने उनको कहा, जो सबसे महत्वपूर्ण जो सच्चाइयाँ हैं जो मैंने प्रकट की हैं, इनका उल्लंघन किया है तुम लोगों ने। न्याय नहीं है, शांति नहीं है, एकता नहीं है, नम्रता नहीं है, प्यार नहीं है, समानता नहीं है। ये जो सब जो तुम करते हो मुझे पसंद नहीं है।
बिल्कुल पसंद नहीं है। ना समझो कि ये सब बाह्य रूप से करने से कि तुम मेरी प्रजा बन जाओगे, बिल्कुल नहीं। ये तो पुराने व्यवस्था में ईश्वर ने अपने लोगों को प्रकट किया और कहा तुम्हारे पापों के कारण तुम्हारा विनाश हो जाएगा, तुम दास बन जाओगे दूसरे लोगों के, क्योंकि तुमने मेरी आवाज नहीं सुनी है, अपनी ही आवाज सुनते हो, अपनी मर्जी करना चाहते हो। और नए व्यवस्था में प्रभु यीशु ने अनंत शब्द जो देह बना और हमारे बीच में आया, जिसके द्वारा हमको मिला है अनुग्रह पर अनुग्रह। ये जो सब कुछ पुराने व्यवस्था में बताया गया था, ये संपन्न किया प्रभु ने। संत यूहन्ना अपने सुसमाचार में कहता है कि मूसा से हमको संहिता मिली थी, लेकिन प्रभु यीशु ख्रिस्त के द्वारा हमको अनुग्रह पर अनुग्रह। Moses gave us the law. We received the law from Moses. But from our Lord Jesus Christ, grace upon grace, grace and truth have come from the Lord. And this is our faith. Our Lord Jesus Christ, who has told us, unless your spirituality, your religiousness goes beyond that of the scribes and Pharisees, you cannot be my disciples. Unless you become like little children, you cannot be my disciples. Be perfect as my heavenly Father is perfect. Unless you love one another as I have loved you, you cannot enter the kingdom of heaven. And unless you sell everything and give it to the poor, and in poverty come after me, you cannot be my disciples. Unless you see my face in those who suffer, those who are hungry and thirsty and strangers and in prison, you cannot be my disciples. In so many ways, our Lord has completed what was revealed in the Old Testament through the prophets in every way. And this is the gospel of our Lord Jesus Christ. And what did Saint Dominic endeavor to do in his ministry? He endeavored to do nothing else but to bring the gospel to the people, to the church, and to everyone more and more in its full intensity, without hiding anything of the intensity of the gospel, of the truth of the gospel, without garbling the gospel, without compromising the gospel, without in any way trying to change anything, without in any way wanting to water down anything that the gospel of our Lord Jesus Christ places before us. And as the life of Saint Dominic so beautifully tells us, he did that with utter joyfulness, with a joy which comes from the Holy Spirit, because joy is the gift of the Holy Spirit, not with in any kind of moroseness or sadness or some kind of seriousness which does not speak of the presence of the Holy Spirit in our lives, but always with joyfulness, cheerfulness. As St. Paul tells us, God loves a cheerful giver. So the one who proclaims the gospel is ever a cheerful person. And that is the long and short of the life of Saint Dominic. His life also tells us that he was offered bishoprics several times. Several times
the authorities of the church and the Holy Father wanted to make him a bishop, but he refused it all. He never wanted to be a bishop. He wanted to, because those days to be a bishop meant to be almost like a king, and to hold a bishopric meant to hold so much of power, not only spiritual power, but earthly power, material power, to be like a prince. And Dominic did not want to be such kind of a worldly figure in this world. He wanted to follow the gospel of our Lord Jesus Christ, who said, "The Son of Man has nowhere to lay down his head. Birds of the air have their nests, animals have their lairs, but the Son of Man has nowhere to lay down his head." And this gospel he has placed before us. He even wanted to be cut into pieces, if that is what God would want of him, in order to proclaim the gospel in season and out of season, as St. Paul has told Timothy. And he did this primarily by his life and of course by his words, not with rational philosophies. Our Dominican order has produced great philosophers. One of them is St. Thomas Aquinas, philosopher cum theologian, who made use of the Aristotelian philosophy in order to express the Catholic faith. But the philosophy which St. Thomas Aquinas has taught is and never has been, as St. Paul tells us, a rational human wisdom. St. Paul in his letter to the Corinthians says, "मैं ईश्वर का संदेश सुनाने आप लोगों के यहाँ आया तो मैंने शब्दाडंबर अथवा पांडित्य का प्रदर्शन नहीं किया." I have not come to you with words of human wisdom and rational philosophy, but I have come to you with only one philosophy, and that is the philosophy of the cross and the resurrection of our Lord. प्रभु यीशु क्रिस्त की मृत्यु और पुनरुत्थान का ये ज्ञान लेकर मैं आपके सामने आया हूँ. यही जो प्रज्ञा है, which is the power of God and the wisdom of God. Cross which is utter weakness, लेकिन ये जो एकदम कमजोरी लगती है हमारे सामने, but the weakness of God is stronger than human strength. और ये क्रूस है, the cross, which looks like the foolishness of God. मूर्खता लगता है from the human point of view, लेकिन which is the wisdom of God, because the foolishness of God is wiser than human wisdom. So this is what St. Paul places before us, which has been the second reading today, and which we see in the life of the saints. All the saints, they didn't live by human wisdom, but they lived by divine wisdom, the wisdom of the cross and the resurrection, the wisdom of the Holy Spirit. And that is what St. Paul understood in his conversion. वो भी था एक फरीसी, कट्टर, was a fanatic Pharisee, studied under Gamaliel, but in his conversion he realized what is the value of the law of Moses and what is the value of Jesus Christ our Lord and his sacrifice on the cross, the Paschal mystery of Christ. And that is the divine wisdom which Saint Dominic has placed before us. तो इसलिए आज हमने अपने आप से पूछना है, which path do I follow? The path of human wisdom or the path of divine wisdom? And in order to follow the path of divine wisdom, our Lord tells us in the gospel of today, you have to live in me. मुझ में रहा करो, मैं तुम्हें रहूँगा. Live in me and I live in you, just as the branches live in the vine and the vine lives in the branches and the branches draw their life from the vine, so will be your life. Then you will bear
much fruit, fruit that will abide, not fruit that perishes, but which abides, about which St. Paul speaks in his letter to the Galatians. तो इसलिए आज हम प्रार्थना करें कि हम जो प्रभु ने हमको सिखाया है इस राह पर हम चलते रहें. And the wisdom which marks our life, defines our life, informs our life, illumines our life, may not be the human wisdom which perishes, but the divine wisdom which lasts forever and which is eternal life, the eternal treasure which Christ has won for us through his suffering, death, resurrection, and the outpouring of the Holy Spirit. May Saint Dominic pray for us. May he intercede for us, that we may not be foolish in this world, but that we may be wise, and living this wisdom in this world, we may bring the whole of humanity to the obedience of the faith in Jesus Christ our Lord. Amen. God, our loving Father, raised up Dominic to be a preacher of truth. May God support you in your search for truth. Amen. God manifested the tenderness and humanity of Christ in our Father Dominic. May God transform you in the image of the same Christ. Amen. God enriched Dominic with the gift of compassion for the poor and the sinners. May God give you the Holy Spirit to proclaim the gospel of peace and love. Amen. And may the blessing of Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit come down upon you and remain with you forever. Amen. Joyful Friar.